ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa mo fai meesi ʻa e ʻAfiona. Fakakoloa kuo ke fai ki heʻemau moʻui, mau aʻusia mai ai e kamataʻanga ʻo e Sāpate, fakaʻosi ʻo e fitu ʻo e māhina, ka ko e fononga faingataʻa kuo mau fai ʻi he 2020. Lau homau ngaahi tāpuaki he houa ko eni heʻemau ʻilo, naʻe ʻikai ke mau poto he tauhi, pe tonu ʻemau fakafeangai. Ka ko hoʻo tokanga naʻe ʻikai fai filifilimānako, ʻo mau lavengamonū ai he faingamālie ʻo e moʻui ʻi he efiafi ko eni. ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu ke fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni he efiafi ni, ke ke folofola mai ʻi hoʻo tamaioʻeiki. Ko hoʻo tamaioʻeiki ʻe vilingia pea mei niu vakai, ka ko e efu pē mo e vale taʻefeʻunga ke fakahoko hoʻo fanongonongo pe ko hoʻo pōpoaki ʻi he efiafi ni. Ko ia ʻoku mau lotu ke mānava mai e fofonga māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻi hono leʻo, pea folofola mai ʻa e ʻAfiona ki homau loto, ʻo fakafounga ʻi hoʻo tamaioʻeiki he efiafi ni. Mau lotu mavahe koeʻuhi ko e kau fanongo pea mei he ope, ʻa kinautolu ʻoku ʻi fale ni, kau ʻiate kinautolu, ʻe fakatotoka mai e pōpoaki ʻo fakatatau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina mai ʻa kimautolu, pea ke folofola mai ʻi hoʻo folofola, kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hangē ko e fakakaukau ʻoku tau angamaheni he talanoa ki ai he ngaahi uike kuo tau situʻa pea mei ai, ʻi hono ʻomi kiate kitautolu ʻo e pōpoaki pe ko e kaveinga fakaʻevangeliō, ko e hala fononga hotau māmani. Pea naʻa tau veesi tefito ʻaki e tohi ʻa Selemaia 29 mo e veesi 11. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi, koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Ko e kaveinga ʻo e pō ni ʻoku pehē ni hono fakalea, ʻoku kei ʻaonga koā ʻa e fono? Pea ko e toe fakalea ke toe mahino ange e kau fanongo, pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai. Kapau te u toe fakalea ke mahino ange e fakakaukau te u talanoa ki ai ʻi he pō ni, mei he folofola ʻa e ʻEiki. ʻOku kei ʻaonga pe mahuʻinga koā ʻa e fekau ʻe 10? Kimuʻa ke tau hoko atu ki he fakakaukau ʻo e pō ni, toe ʻange faingamālie ko eni maʻa e kau hiva, ke ʻomai ʻetau hiva ʻanga ua. pōpoaki ʻoku ʻomi he Saame pea mei he Koinōnia. Naʻe tonu pē ʻetau fononga kitautolu ia ki faʻitoka. Ka koeʻuhi ko e fono, pea mo hono totonu ʻo ia, naʻe fili ai ʻe Sīsū ke pekia he kolosi, ke fakamoʻui kitautolu mei faʻitoka. Ka ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko e kaveinga e pō ni ʻoku kei ʻaonga koā ʻa e fono. He ʻoku fakafalala ia he fakakaukau ʻo e anga ʻetau sio ki he tukuʻau pe ko e taʻau e fononga hotau māmani. ʻOku fakaʻau hotau māmani ke toe kovi ange ʻa e tuʻunga e moʻui ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku fehuʻia he tokolahi, ko e hā ʻoku fakautuutu pehē ai e faihia? Ko e hā ʻoku ʻalu ange taʻu, holo ange toʻu tangata, kae hiki hake lahi ia ʻo e faihia he moʻui ko eni? Taha e kau teolosia mataotao ne pehē, ko e maumau lao ʻoku ne ʻomi ʻe ia ʻa e fakaʻauha. Ko e makatuʻunga ē ʻoku huʻu ai hotau māmani ke tō ki he kovi, koeʻuhi ko e maumau lao. Tali mālie naʻe fai he ʻofefine ʻo Billy Graham. He taimi ko ē naʻe tuiʻi ai he vakapuna ʻa e ongo taua māhanga. Pea naʻe fai e fehuʻi ko eni kiate ia. Kuo hā kuo fakamalava ai ʻe he ʻOtua ha meʻa pehē ke hoko ki he kakai? Anga fēfē hono fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke hoko ha meʻa pehē ki he kakai? Tali mālie naʻe fai he ʻofefine ʻo Billy Graham naʻa ne pehē, ʻoku ou pehē ʻoku mātuʻaki loto mamahi e ʻOtua he meʻa kuo hoko, hangē pē ko kitautolu. Ka ʻi he taʻu lahi kuo tau situʻa mei ai, ne tau talaange ki he ʻOtua ke mavahe ia mei he ngaahi ʻapiako, mavahe ia mei hotau puleʻanga, mavahe ia mei heʻetau moʻui. Tau fakafehuʻia ʻe tautolu pe ko e hā kuo hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakangofua ʻa e meʻa pehē ke hoko. Pea kapau te tau fakafoki tautolu ia ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ne tau ʻosi fekau ʻe tautolu ia e ʻOtua ke mavahe ia mei heʻetau moʻui. Ka tā meimei pē ʻoku totonu ke fakafoki kitautolu ʻe he folofola ki he hala fononga hotau māmani. ʻOku moʻoni kapau ne tau tuku ha taimi ke tau mātuʻaki fakakaukau fakalelei ki ai, ʻe lava leva ke tau fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mo e paloveape fakatonga ko ē ʻoku pehē, ʻoku tau utu ʻa ia ʻoku tau tō. Ko e hā ʻoku lahi pehē fau ai e kovi hotau māmani? Hā e meʻa ʻoku fakautuutu ai pē kovi? Meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, kuo tau liʻaki e ʻOtua. Ua, kuo tau liʻaki ʻa ʻene folofola. Pea ko ʻene tolu, kuo tau liʻaki ʻa ʻene fono. ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pō ni. Kuo tau liʻaki e ʻOtua, kuo tau liʻaki ʻene folofola, pea kuo tau liʻaki ʻa ʻene fono. Kapau te tau fehuʻi hotau community Tonga, ko e hā kuo lahi pehē ai e faihia? Te u lava pē ke u fakamāʻopoʻopo pea ʻikai ke u veiveiua, ke u tala atu, he ʻoku moʻoni e tolu ko eni. Kuo tau liʻaki e ʻOtua, kuo tau mavahe mei heʻene folofola, pea kuo tau fakataʻeʻaongaʻi ʻa ʻene fono. Pea tā neʻineʻi ke tau vakai ki he fakautuutu ʻo e mamahi ange e fonongaʻanga e tangata, koeʻuhi he kuo tau situʻa mei he moʻoni fakahinohino ʻa e ʻOtua. ʻO hotau society kuo situʻa ia mei he ngaahi tuʻunga fakamōlale ʻa e ʻOtua. Hosea vahe 8 pea mo e veesi hono 7. He kuo nau tūtuuʻi ʻa e matangi, pea te nau utu ʻa e ʻahiohio. Fakamoʻoni e tala, houʻeiki fanongo ʻi he pō ni. Ko ia ko ē te tau tō, te tau utu. Pea ʻoku tala mai ʻe he palōfita, ʻoku tau tūtuuʻi ʻa e matangi, te tau utu ʻa e ʻahiohio. Talamai ʻe he Kalētia, ʻaposetolo ko Paula, vahe 6 veesi 7 ki he 9. ʻOua naʻa kākā ʻa kimoutolu ʻoku ʻikai faʻa kākaaʻi ʻa e ʻOtua. He ko ia ʻoku tūtuuʻi ʻe he tangata, ko ia pē te ne utu foki. Hanga ʻo fakatokangaʻi e fakakaukau moʻoni ko eni ʻoku ʻomi ʻe he ʻaposetolo ke tau fanongo ki ai ʻi he pō ni. ʻI heʻene tohi kia Tīmote, 2 Tīmote, vahe 4, veesi 3 pea mo e 4. Koeʻuhi ʻe hoko ʻa e kuonga ʻe ʻikai te nau faʻa kātaki ai ʻa e akonaki totonu, ka ʻi ʻiate kinautolu ʻa e telinga veli, te nau fakatokolahi maʻanautolu ʻa e kau akonaki ʻo tatau mo ʻenau holi, pea te nau fakatafoki honau telinga mei he moʻoni, pea tuli tāupau ki he meʻa ʻoku loi. Tā ko e ʻuhinga eni ni, houʻeiki fanongo ʻi he pō ni, ʻa e meʻa ʻoku fakautuutu ai ʻa e kovi hotau māmani, he kuo tau fokotuʻu ʻe tautolu e fakakaukau tukufakaholo, pea tau tulia ia ʻo hangē pē ha foʻi moʻoni. Talanoa ki ai e pēteliake, Teutalonome 28 mo e veesi 15. Kae hoko ʻo pehē, ʻo kapau ʻe ʻikai te ke fanongo ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ke tokanga ʻo fai ki heʻene ngaahi fekau kotoa pē, mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni, ʻe hoko ai ʻa e ngaahi malaʻia ni kiate koe, ʻo ne fetaʻomi kiate koe. Tā ko e moʻoni eni ʻo e fononga, houʻeiki fanongo. ʻO kapau ʻe ʻikai te tau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova, ko e hā koā ʻoku lahi pē e faingataʻa, kuo tau liʻaki e ʻOtua, kuo tau liʻaki ʻene folofola, pea kuo tau tafoki pea mei heʻene fono. Ko e hala fononga motuʻa pē eni ia hotau māmani. ʻOku ʻikai ko ha toki taʻau foʻou eni ia ki he toʻutangata ko eni. Ka ko hono palopalema, ʻoku toe fakaʻau ke lahi ange ia. Kuo fakaʻikaiʻi ʻe he toʻutangata ʻo e ʻaho ni ʻa e moʻoni fakafolofola ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Ko e fono pe lao ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai toe ʻaonga ia. ʻIo, ko e lau eni ʻa e tokolahi. Kuo pekia ʻa Sīsū he kolosi, pea ne tutuki ai pea mo e fono. ʻOku ʻikai ke toe ʻaonga ia. ʻOku akoʻi ia he ngaahi falelotu lahi he ʻaho ni. ʻOku talanoa ia he kau faifekau he ʻaho ni. Koeʻuhi kuo fai tuʻutuʻuni ʻa Kalaisi pea mo ʻene kelesi, ʻoku ʻikai toe ʻaonga ʻa e fono ia. Houʻeiki fanongo ʻi he pō ko eni, haʻu pea mo au ki he tohi ʻa Fakamaau 21 pea mo e veesi 25. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia naʻe ʻikai ha tuʻi ʻi ʻIsileli, ka naʻe fai ʻe he tangata kotoa pē ʻa ia naʻe lelei ʻi hono mata ʻoʻona. Fanongo. He ko e hala fononga eni kuo ʻosi fou mai ai ʻa haʻa tangata. Ko ʻene hiki pē hoʻo fakakaukau mei he ʻOtua, te ke fai ʻe koe e meʻa ʻoku matamatalelei ki hoʻo fakakaukau. Te ke fai pē ʻe koe e meʻa, te ke fai tuʻutuʻuni ʻoku sai kiate koe. He ko e meʻa pē naʻe ʻosi hoko he fononga mai ʻa haʻa tangata. Tohi ʻa e Tangata Poto, Lea Fakatātā vahe 28 mo e veesi 26. Ko ia ʻoku falala ki hono loto ʻoʻona, ko e vale ia. Liʻaki e ʻOtua, liʻaki ʻa ʻene folofola, pea ke tafoki pea mei heʻene fono. Pea tala fakapatonu mai ʻe he poto, ko ia ʻoku falala ki hono loto ʻoʻona, ko e vale ia. Ko e fanongo ʻi he pō ni, fakatokangaʻi naʻa ko e vale tautolu. Fakatokangaʻi naʻa kuo ʻosi fokotuʻu kitautolu ia he tuʻunga ko ia, he kuo tau sītuʻa tautolu mei he moʻoni e folofola, pe ko e fono ʻa e ʻOtua. Pehē ʻe he tangata poto ʻi he Lea Fakatātā 16 veesi 25. ʻOku ʻi ai ʻa e hala ʻoku matamata totonu ki he tangata, ka ko hono ngataʻanga ʻoʻona, ko e ngaahi hala ki he mate. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fakakaukau ko ē ʻoku sai ka ʻoku ʻikai ke fakaʻotua, te ne taki kitautolu ki he ʻauha. Ka ʻikai ha kāpasa fakaʻulungaanga te tau tō ki he tuʻunga ʻoku taʻemahino pea ʻikai ha ʻamanaki. ʻIo, ko e pole moʻoni eni. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kāpasa ke ne falute ʻulungaanga fakaʻotua, ʻe tūʻulu ʻetau fononga ʻo fakaʻau pē ki he mate. Kuo fakataʻeʻaongaʻi ʻe māmani ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Loma vahe 7 mo e veesi 12. Pea ko eni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e fono, pea māʻoniʻoni mo angatonu, mo lelei ʻa e fekau. He ʻoku tau ʻilo ʻoku fakalaumālie ʻa e fono, ka ʻoku ou fakakakano au. Houʻeiki fanongo, ʻikai ke u ʻilo pe te u toe fakaleaʻi fēfē e fono ʻa e ʻOtua. He ʻoku tala fakapatonu mai pē ʻe he folofola ʻi he pō ko eni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e fono, ʻoku māʻoniʻoni ia. ʻIo, ʻoku lelei ʻa e fekau. Pea ko ia te ne tauhi ʻe monūʻia. ʻEkisotosi 31, veesi 18. Pea hili ʻene folofola kia Mōsese ʻi he moʻunga ko Sainai, naʻa ne ʻatu kiate ia ʻa e maka ʻe ua ʻo e fuakava, ko e ongo maka kuo tohi ʻaki e louhiʻi nima ʻo e ʻOtua. ʻIo, Tau vakai ki he fakakaukau pe ʻoku ʻaonga koā, ʻoku kei ʻaonga koā ʻa e fono. He ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku lelei. Pea ko eni naʻe foaki ia ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ko e fono he ongo maka lafalafa ʻe ua, naʻe tohi ʻaki ia ʻa hono louhiʻi-nima. Pea ʻoku mahuʻinga ia ki he hala fononga ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Talanoa mālie ʻoku fai ʻe he pēteliake ko Tēvita he ngaahi Saame, ʻo aʻu ki he kau ʻāngelo ʻo e langi, ʻoku nau tauhi ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Fanongo, Saame 103 veesi 20 mo e 21. Fakafetaʻi kia Sihova kimoutolu ko ʻene kau ʻāngelo, ʻoku lahi homou mālohi, pea ʻoku mou fai ʻene ngaahi fekau. Vakai ange houʻeiki fanongo. ʻO aʻu ē ki he kau ʻāngelo ʻo e langi, ʻa ē ʻoku lahi honau mālohi. ʻOku tala fakapatonu mai he folofola, ʻoku nau tauhi pea mo e fekau ʻa e ʻOtua. Ko e fakamaau ʻoku ne fakamahino e fatongia mo e fili fakaʻulungaanga. ʻOku fai tuʻutuʻuni ʻa e totonu he taimi ʻoku tau ʻilo ai e siate folau. Pea ko e taimi ʻoku te fili ai ke te muimui ki he totonu ʻa e ʻEiki, ʻe fakamāuʻi kita ʻo fakatatau. He ko eni e tufakanga ki he tangata ʻe fai ʻaki hotau fakamaau. Ko e fono ʻa e ʻOtua, ko e makatuʻunga ia ʻo e ʻulungaanga lelei mo e tefito ʻo e fakamaau. Kapau ʻoku ke fanongo mai he efiafi ni, ʻai ke u kiʻi vakai ki he ʻū kau hiva. Talaange he tokotaha ko ena ʻoku mohe ho tafaʻaki, ʻe fakamāuʻi koe ʻaki e fono ʻa e ʻOtua. He ko hono moʻoni eni ʻo e moʻui. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha fono, pea nonoaʻia pē ʻetau angafai. Ka koeʻuhi kuo ʻosi pau e hala fononga, mo hono ʻomi ʻe he ʻOtua ki he tangata, tā ko hotau fakamāuʻi ʻe fai ʻo fakatatau pea mo e fono ʻa e ʻEiki. ʻOku ou faʻa talanoa mālie ki ai he taimi ko ē, he ʻoku kei lautohi faka-Sāpate, Sunday school. Taimi kotoa pē ʻoku ou foki ai ki ʻOʻua he Tīsema he ako, ʻoku ʻave maʻu pē au he ongo mātuʻa ko ē ʻoku mau foki ki ai, ki he lautohi faka-Sāpate ko ē ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea kuo mau ʻosi ako maʻuloto ʻe mautolu ia e tali. Pea ʻoku haʻu mau pē mau fai lautohi faka-Sāpate, he ʻosi ʻemau lautohi faka-Sāpate, tuʻu pē mei muʻa, mo ʻene himi kuo ʻosi hiki e ngaahi fehuʻi. Pea ko e taha ʻene ngaahi fehuʻi he ʻikai toe ngalo ʻiate au. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he kakai he ʻaho fakamui? Pea ko e tali ko ē ʻoku mau ngāueʻaki ʻo pehē ni, ʻi he ʻaho fakamui ʻe hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ʻo fakamāuʻi ʻa e kakai kotoa pē, ʻo fakatatau mo ʻene ngāue pe ko e meʻa lelei ia pe kovi. Sio ki he kamokamo ko ē ʻa Hea Molino, he naʻa mau ako pehē ʻe mautolu ʻa e lautohi faka-Sāpate. Ka ko hono moʻoni ia, ʻi he ʻaho fakamui, ʻe hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ʻo fakamāuʻi koe, pe naʻa ke fai ki heʻene fono pe ʻikai. ʻOku ou fanongo kapau ʻoku ke meʻa mai kiate au he pō ni ko ē ko ha talanoa fakaeau eni ia. He te u ʻomi moʻoni mei he folofola ʻa e fakakaukau ʻoku mahuʻinga e fono ʻa e ʻOtua. Fakahā vahe 11 pea mo e veesi 19. Pea naʻe fakaava ʻa e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻi he langi, pea naʻe hā mai ʻi hono fale tapu ʻa e puha ʻo ʻene fuakava. Ko e meʻa mai ʻa e kau taukei folofola. Pea ʻoku talanoa naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ʻave puha e fuakava ʻo tuʻu he potu toputapu, pea tuku ki ai ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Ko hono mahuʻinga, talamai ki he tama ʻaposetolo ko Paula, ʻoku māʻoniʻoni e fono, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku lelei ʻa e fekau. Pea ko hono mahuʻinga ʻoku tauhi ia, koeʻuhi ko e hala fononga ʻo e tangata. ʻOku fēfē ʻa ʻetau fakafeangai ʻi he ʻaho ni? ʻOku fēfē e fono kia koe? Kapau te u fokotuʻu e fehuʻi ko eni he pō ni, ko e hā koā e taumuʻa ʻa e fono ʻa e ʻOtua ki he moʻui? ʻUluaki, te u lea ki he tuʻunga kehekehe ʻe nima. ʻUluaki, fono ʻa e ʻOtua ʻoku hangē ha sioʻata ke ne tala mai ko e hā ʻa e angahala. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau faingofua pē eni ia ke makupusi ʻe he ʻatamai. Kapau ko e fono ʻa e ʻOtua, tala mai, ko e fono ʻa e ʻOtua ʻoku hangē ha sioʻata ke ne tala mai kiate koe hoʻo angahala. Kapau te u toe ʻeke pē ki he kau hiva, kimuʻa ko ē ke nau haʻu, naʻe tuʻo fiha hoʻomou sio ki he sioʻata? Pe ko e hā e ʻuhinga naʻa mou toutou sio ai ki he sioʻata? Ke fakaleleiʻi. Ke fakaleleiʻi e tuʻunga ko ē fakafōtunga. Kapau ʻoku tuʻu hala, halaiʻulu ʻe fakaleleiʻi. Kapau halaiʻulu, kapau ʻoku hala, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe fiemaʻu ke fakaleleiʻi, ke fakaleleiʻi e hā? He pō mau. Ka ko e tuʻunga ʻuluaki ʻa e fono, ʻoku hangē ha sioʻata ke ne tala mai ko e hā ʻa e angahala. 1 Sione vahe 3 pea mo e veesi hono 4. Ko ia kotoa pē ʻoku ne fai angahala, ʻoku ne maumauʻi foki ʻa e fono. He ko e angahala, ko e maumau ʻa e fono. Tā ko ē ko hoʻo taʻetokanga ko ē ki he fono, ko hoʻo taʻefai ko ē ki he fono ʻa e ʻOtua, ko e angahala ʻa ia. Loma vahe 3 veesi 20, he ʻoku mei he fono ʻa e ʻiloʻi ʻo e angahala. ʻOku mei he fono hono ʻilo e angahala. Loma vahe 7 pea mo e veesi hono 7. He ka ne taʻeʻoua ʻa e fono, ne ʻikai te u ʻilo ʻa e angahala. He naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e holi kovi, ʻo ka ne ʻikai pehē ʻe he fono, ʻoua naʻa ke manumanu. Vakai ko e fono eni ʻa e ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ia ki he hala fononga ʻa e tangata. Ko e angahala ʻoku ne motuhi hotau tauhi vā ki he ʻOtua. Ko e angahala ʻoku ne motuhi ʻetau tauhi vā ki hotau kaungā fononga. Ne tafoki mamaʻo ʻa ʻIsileli mei he fekau ʻe 10. Kapau te u fakafoki tautolu ʻi he pō ni ki he moʻui ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea tau vakai ko e hā e meʻa naʻe fakautuutu ai pē ʻenau tō ki he faingataʻa. Ko e hā e ʻuhinga ne fakangofua e faingataʻa ke nau fetaulaki mo ia? ʻUluaki, he ne nau tafoki pea mei he fono. Fakatokangaʻi eni, hisitōlia. ʻI he 722 BC, ne fakaʻauha ʻe ʻAsēlia e puleʻanga tokelau ko ʻIsileli. Hā hono ʻuhinga? He naʻa nau tafoki mei he fono ʻa e ʻOtua. 586 BC, ne kapa ai ʻe Pāpilone ʻa Selusalema. Hā hono ʻuhinga? He naʻa nau fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au e taimi ko ē ʻoku tau maumauʻi ai e fono, ke tau fai ʻa e lotu tatau naʻe fai ʻe Taniela. Haʻu pē maʻu ki he lotu ʻa Taniela. Palōfita ko Taniela vahe 9 veesi 5, 14, 11 pea mo e 14. Fanongo ki he lotu ʻa Taniela. He mahino kia Taniela ʻoku mahuʻinga ʻa e fono. Kuo mau angahala, pea kuo mau fai angahala mo fai kovi. Pea ko ʻemau talangataʻa, ʻio, ʻi heʻemau hē mei hoʻo ngaahi fekau. Fanongo, houʻeiki fanongo. Ka ko e ʻuhinga eni naʻe fakangofua ai ʻe he ʻOtua ʻa Pāpilone ke ne kāsia e moʻui ʻa e fānau fili ʻa e ʻEiki. He kuo nau maumauʻi ʻa e fekau. Kuo nau tafoki mei heʻene ngaahi fekau. Pea mo hoʻo ngaahi fakamaau. ʻIo, kuo maumauʻi ʻe ʻIsileli kotoa pē hoʻo fono. ʻI heʻenau tafoki ke ʻoua naʻa nau talangofua ki ho leʻo, ko ia kuo lilingi ai ʻa e malaʻia kiate kimautolu. Houʻeiki fanongo, fanongo lelei he pō ko eni ki he tala mālie ʻoku fai ʻe he folofola ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi he taimi ʻoku tau maumauʻi ai e fono ʻa e ʻOtua. Ko eni. ʻI heʻenau tafoki ke ʻoua naʻa nau talangofua ki hono leʻo. Tā ko ē ko e fono ko e leʻo ʻofa ia ʻo e ʻOtua. Tā ko ē ko e fono ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua ke tau fakaongo ki ai. Pea kuo ne fakahoko ia kiate kimautolu. He ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ko homau ʻOtua ʻi heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia kuo ne fai, he naʻe ʻikai te mau talangofua ki hono leʻo. ʻOku fēfē ʻetau tauhi ki he leʻo ʻo Sihova? Fehuʻi pē koe kia koe he pō ko eni. ʻOku fēfē ʻa hoʻo tauhi, pe ko hoʻo talangofua ki he leʻo ʻo Sihova? Maʻake vahe 7 veesi 7 mo e 8. Ka ʻoku taʻeʻaonga ʻenau hū kiate au, he ko e ngaahi akonaki ʻoku nau ako ʻaki, ko e ngaahi fekau ʻa e tangata. He kuo mou siʻaki ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, kae maʻu ʻa e talatupuʻa ʻa e tangata. Tala mai he fakakaukau ʻo e pō ko eni. Kapau ko ia ʻoku tau tauhi pea ʻoku ke tauhi faitotonu ki ai, ʻoku ʻikai ko e fono ʻa e ʻOtua, ʻoku taʻeʻaonga ia. Ua, ko e fono ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakahā kiate kitautolu ʻa ʻetau fiemaʻu ʻa Sīsū mo ʻene fakamolemole. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ʻa Sīsū he pō ko eni, tā ʻoku fiemaʻu ia ke ke talangofua ki he fono. Kalētia vahe 3 veesi 24. Pea ko ia ko hotau tākiakiʻi ʻa e fono kia Kalaisi, koeʻuhi ke fakatonuhia ʻa kitautolu ʻe he tui. ʻĒmeni. Tā ko ē ʻoku hoko e fono, Ko e hala kia Sīsū Kalaisi. Talamai, ko hotau tākiakiʻi ia kia Sīsū Kalaisi. Ko hotau tākiakiʻi ʻa e fono kia Sīsū Kalaisi. Kapau kuo taʻeʻaonga e fono, ʻikai ha angahala, ʻikai ha kelesi, ʻikai ha kolosi. Kapau te tau fakataʻeʻaongaʻi e fono, tau ʻikai ke tau fiemaʻu tautolu ʻa Kalaisi. He ʻikai ke tau tofuhia tautolu heʻene ʻaloʻofa, pea ʻe mole taʻeʻaonga ʻene feilaulau naʻe fai he kolosi. Tolu. Ko e fono ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ki he founga ke tau moʻui ai ʻo fakatatau ki he fānau ʻa e ʻOtua. Tā ko ē ʻoku ʻomai e fono, houʻeiki fanongo, ʻi he houa ni, ke tau moʻui talangofua ʻo fakatatau pea mo e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e hā e fatongia e kelesi? Ko e hā e fatongia e kelesi? Loma vahe 3 veesi 23. He kuo fai angahala kotoa pē. He ko e totongi ʻo e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Ko e fatongia ia ʻo e kelesi. ʻEfesō vahe 2 veesi 8 mo e 9. He ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui, ʻio, naʻe ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki mei he ʻOtua, naʻe ʻikai tupu mei he ngaahi ngāue, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ai ha taha ʻe faʻa pōlepole. Ko e hā e fatongia ʻo e kelesi? Ko e kelesi, ko e fakahoʻata ʻofa ʻa e fetongi moʻui naʻe fai ʻe Sīsū maʻau mo au, koeʻuhi ko e totongi ʻo e angahala. Ko e kelesi, ko e ʻaloʻofa, ko e angaʻofa, ko e fakamolemole, ko e mālohi mo e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he pō ko eni. ʻOku ʻikai ngata pē he fakahinohino mai ʻe he fono e hala ki he ʻOtua, ka ʻoku fakahoʻata mai ʻe he fono heʻetau aʻu ki he kelesi, hono falute kitautolu ʻe he kolosi ʻaki e kelesi ʻa e ʻEiki. ʻOku fakataʻeʻaongaʻi nai ʻe he kelesi ʻa e fono ʻa e ʻOtua? Kapau ko e kelesi kuo ne fai hotau fetongi, ʻoku ʻikai toe ʻaonga nai e fono ia? Haʻu muʻa ke toe ha Loma vahe 3 mo e veesi 31. Pea ʻoku tau fakataʻeʻaongaʻi nai koā ʻa e fono ʻi he tui? ʻE ʻikai ʻaupito. Ka ʻoku mau fakatuʻumaʻu ʻa e fono. Mole ke mamaʻo, houʻeiki fanongo. Mole ke mamaʻo ke toʻo he kelesi ʻa e mahuʻinga ʻo e fono he moʻui ko eni. Talanoa motuʻa mo mahino ʻoku lēkooti he tohi ʻa Sione vahe 8. Hono ʻomi ko ē ʻe he kau tangata tohi ʻa e fefine feʻauaki, ʻa Mele Makitaline, e fefine feʻauaki ki he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Talamai, naʻe tukuakiʻi ia, pea ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao ʻa Mōsese ke tolomakaʻi. Ko e kelesi eni. Tohi ʻe Sīsū he kelekele. Ko ia ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, pea ne toʻo e ʻuluaki foʻi maka ʻo ngāueʻaki ki hono tolongi. Malanga ange ʻa Sīsū ʻo sio, ko e fefine pē ʻoku ʻi ai. ʻEke atu ʻe Sīsū, ko fē toenga ʻo e kakai? Talamai ʻe he fefine kuo nau puli kotoa pē. Fanongo ki he kelesi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, naʻe ʻikai fakataʻeʻaongaʻi ʻe Sīsū e fono ke ne fakamolemoleʻi e fefine. Ka naʻe talaange ʻe Sīsū, pea pehē ʻe ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha taha. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, pea ʻoku ʻikai te u fakahalaiaʻi koe. ʻAlu, pea ʻoua ʻe toe fai angahala. Houʻeiki fanongo. ʻOku ʻikai ke ʻomai e kelesi ia ke tau hokohoko fai angahala pē. Mole ke mamaʻo. Neongo e fai meesi ʻa Sīsū ki he fefine, pea ko ʻene tali e fakamolemole, pea ko e folofola mālie ʻa Sīsū, Mele, ʻalu, pea ʻoua naʻa ke toe fai angahala. Ka neʻineʻi ke talamai ʻe Mātiu vahe 5 veesi 17 mo e 18, ʻoua te mou mahalo kuo u haʻu ke tāmateʻi ʻa e lao, ka ko e tohi, pe ko e tohi ʻa e kau palōfita, naʻe ʻikai te u haʻu ke tāmateʻi, ka ke fakakakato. Mole ke mamaʻo, houʻeiki fanongo. Ko Sīsū tele eni. Naʻe ʻikai ke u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi e lao mo e kau palōfita, naʻa u haʻu ke fakatuʻumaʻu. He ʻoku ou tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ʻe tomuʻa mole ʻa e langi mo e fonua, ka ʻe ʻikai mole ha kihiʻi konga siʻi mei he fono, ka ʻe fakamoʻoniʻi kotoa pē. ʻIo, ko eni ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Lea Fakatātā vahe 28 pea mo e veesi hono 9. Ko ia ʻoku fakatafoki hono telinga ke ʻoua naʻa ne fanongo ki he fono, ʻe hoko ʻene lotu ʻaʻana ko e meʻa fakalielia. ʻOku fēfē hoʻo lotu? ʻOku fēfē hoʻo lotu? Ko ia ʻoku ne fakatafoki ʻa hono telinga ke fanongo ki he fono ʻa e ʻOtua, ʻe hoko ʻa ʻene lotu ko e meʻa fakalielia. Haʻu pea mo au ki he fekau ʻe 10. ʻUluaki, ko au Sihova ko ho ʻOtua, ko homou ʻOtua, kuo u ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale ʻo e pōpula. ʻEkisotosi vahe 20, veesi 2 mo e 3. ʻOua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. ʻOua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. Ko e hā e fanga kiʻikiʻi ʻotua ʻoku ke tauhi ke hoko ʻo mālohi ange hoʻo ʻofa ki ai ʻi he ʻOtua, ko e ʻOtua ia kiate koe. Fekau hono ua. ʻEkisotosi 20 veesi 3.